Assalamualaikum. Kembali lagi di YouTube channel Si Varian TV. Kali ini aku akan bikin ikan asam manis pedas. Pertama siapkan bahannya. Ikannya biasanya pakai ikan gurame ya, tapi ini aku ada ikan mujair hasil mancing. Tapi ikannya ukurannya besar jadi di pakai aja ikan mujair. Bisa juga pakai ikan apa aja. Bisa ikan gurame lalu lumuri dengan setengah buah jeruk nipis diperas setengah sendok teh garam lalu diaduk-aduk diremas-remas agar bumbunya meresap agar si garamnya meresap ini ikannya udah dibersihkan kemudian di fillet ya dipotong-potong Ya, ambil bagian dagingnya setelah dilumuri dengan garam dan jeruk nipis masukkan ke tepung beras ini aku pakai tepung beras 3 sendok makan muncung atau penuh bisa juga pakai tepung serbaguna lalu diremas-remas agar si tepungnya menempel lakukan hal yang sama sama ikannya ini bagian Tulangnya juga dipakai. Bagian tulangnya ini disisakan sedikit dagingnya, ya, daging ikannya, agar tidak berguna sebagai hiasan aja, tapi juga bisa dimakan. setelah ikan dilumuri dengan tepung sisihkan kemudian siapkan untuk sausnya setengah buah wortel setengah buah timun nanas secukupnya sama setengah buah setengah siung bawang bombay ini udah dipotong-potong ya kemudian satu siung bawang putih satu siung bawang merah dua buah cabai rawit saus sambal secukupnya atau bisa juga pakai saus tomat Kemudian setengah buah jeruk nipis dan saori saus tiram, aku pakai saus tiram. Kemudian larutan air maizena, tepung maizena, garam secukupnya dan air. Siapkan juga minyak untuk menumis. Pertama kita goreng dulu si ikannya. Ini minyaknya harus benar-benar panas lalu kemudian goreng. setelah matang digoreng semua ikannya lalu sisihkan kemudian kita bikin sausnya ini aku siapkan minyak goreng untuk menumis secukupnya aja kemudian masukkan bawang putih sama bawang merah satu siung bawang putih satu siung bawang merah dua buah cabai rawit yang sudah dipotong-potong bawang putih sama bawang merahnya di Cincang kasar, lalu tumis, masak hingga harum. Masukkan bawang bombay yang sudah dipotong dadu Atau sesuai selera, aku pengennya bawang bombaynya itu mateng ya Masukkan saus sambal. Ini aku pakai saus sambal yang pedas secukupnya. Setengah botol kecil. Yang ukuran yang paling kecil itu berapa ya? Kemudian air. Secukupnya. Aduk-aduk-aduk. Masukkan wortel yang sudah dipotong kecil-kecil, atau bisa juga diparut, kemudian diaduk. Masukkan setengah sendok teh garam, atau bisa juga pakai kecap asin, karena lagi enggak ada aku pakai garam, ya setengah sendok teh ini ada sisa sausnya sayang masukin lagi aja kemudian jeruk nipis setengah buah atau bisa juga pakai cuka buat rasa asemnya masukkan saus tiram secukupnya masukkan larutan tepung maizena yang sudah dilarutkan dengan air terakhir masukkan nanas sama timunnya setengah buah timun sama nanas nanasnya secukupnya aja sesuai selera ini terakhir dimasukinnya biar masih segar, kemudian tes rasanya apakah sudah pas atau belum. Ternyata udah pas, asem-asin, manisnya udah pas. Atau kalau mau juga ditambahkan gula pasir juga boleh. Nah, ini siapkan ikannya yang sudah digoreng tadi. Untuk penyajiannya bisa, bisa uh, di... Satukan, disatuin sama sausnya atau bisa juga terpisah sesuai selera. Ini aku mau disatuin aja biar meresap. Nah ini si saus asam manis pedasnya disimpan di atasnya. Sudah jadi. Gampang banget kan bikinnya? dicoba ya di rumah teman-teman. Jadi nggak usah beli di restoran. Lumayan kan mahal. Bikin aja di rumah. Aku mau cobain pakai nasi, nasi merah. Sausnya kurang banyak ya. <tik> eh, rasanya mantap, enak, kayak beli di restoran. Terima kasih, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share si varian TV.